ndikulandirani mu gawo limeneli lachiwiri, koma yankho ndi limodzi. Nalonjeza kuti ndifotokoza nkhani imeneyi maola osatsikira atatu ndikuyankha. Ndiye mudzikhala pomwepo kumvesera, mukatopa mupumulira 2 days kuzamveranso audio inayi, koma idzikhala kuti nkhani yake ndi yomweyomweyo. Kazi kumveka pano. Ndikulandireni kuti amene ndikupitiriza kufotokoza phunziroli ndine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. In case mwapeza audio yachiwiri yoyamba simunayipeze, ndikuyankha funso kupitiriza pempho la m'bale wina. Nkhani yathu inayambira pakuti mdierekezi nthawi ina anatitenga kutipititsa kukationetsa angelo omangidwa amene ali kumapanga. Ndiye tinakayenda mphepete mwa mtsinje wa Firate umenenso baibulo limafotokoza. Now ku Firate kumeneku tinakaona madepartment awiri a omangidwa. Gulu lina la angelo langomangidwa, ndiye chakutsogolo pang'ono kunali gulu la angelo anayi omangidwanso. Ndiye chidwi chathu chinakokeka pamene tinkamva kuti angelo follower amaoneka kuti ndi amphamvu kwambiri kusiyana ndi Lucifera mwini wake. Mwakufotokozera tsiku limeneli ndinkaperekera chisanzo cha utsogoleri wa mdziko, kuti president akasankhidwa, president amatsogolera dziko, koma automatic ngati ku Malawi kuno amakhala wamkulu wa polisi, tikunena president yo, at the same time amakhala wamkulu wa Malawi Army. Ndiye kuti wamkulu wa sirikali mkulu wawo ndi president. Ndi chifukwa chake lupanga la ulamuliro limatengedwa kwa wamkulu wa army kupereka kwa president. As I'm talking, lupanga la ulamuliro lili mdzanja la Chakwera mmene tikunena pano. Olomtapupa mutukwane munyoze mupeputse, koma lupanga la ulamuliro lili ndi Dr. Makafe Lazarus Chakwera, mnyamata wachichewa ndamene akusunga lupanga limeneli. Kodi umve kuwawa wachilomwe, umve kuwawa mchawa, mumva kubwereka sena atumbuka na nzanu. Khalani pe, lupanga la ulamuliro lili ni mchewa. Asilikali adachita ukalipereka ndamasunga limenelo. Koma chisanzo changa cha pa nkhani imeneyi ndimafotokozera kuti Lucifera atatitengera ku maenja amenewa kukationetsa za awawa folo omangidwa awa, ankaoneka kuti akunjenjemera ndikumanena kuti amenewa ndi amphamvu, ngakhale kuti kuyandikira pakejiyo ndi ine sitidayandikire. Tinkaonera chapatali nkumanena kuti kungotulusa mmodzi ineyo ndatha, ali ndi kuthekerako ndi khazula. Ndiye timaperekera chisanzo chomwecho kuti taona ni Chakwera kalata ali nazo ni zakubusa, zakuphunzisi, na akalata ena alibe akalata ausilikali, ngakhale kaombedwe ka mfuti sanaphunzisidwepo. Mkapita ku State House sakakuombera nini mfuti ayi, pala asilikali amene adamchinga sangaombe mfuti, chifukwa si komanda wakukutenga pakuphunzira mfuti ayi. Kotero kuti titangonena chidule tikhoza kunena kuti wamphamvu ndi ndani, ndiye kuti ndi ame, chifukwa ndi amene akugwiriza futi. Koma chifukwa cha ulamuliro umene umayendera ku dziko lapansi lerolo, wamphamvu kwambiri ndi Chakwera, chifukwa akusunga lupanga la ulamuliro. Ndi mmene zilili pakati pa angelo folo omangidwa amene ali kumapanga a Euphrates River ndi gulu lina la angelo limene lili kumaenja a mdima limene Yuda, Petro, Yohane analifotokozera. Now, pa chifukwa chimenechi
tapeza kunena kuti uyuyu ndi purezidenti wa ziwanda, koma zipangizo zoyenerera kumenya nkhondo imene iyi ali nda akaswiri ache. Ndi chifukwa chake pamene mumawerenga chivumbuluso chapter number 12 akuwuzani kuti ndipo munali nkhondo mmwamba, mumve pano, Michael ndi angelo ache. Ndakuwuzani kuti amene akugwira mphepo zinayi ndani? Tanena kuti kuli Gabriel, Rafael, Michael ndi Uriel. Mwandimva atu pamenepo. Koma apa Uriel sanantchule, Rafael sakuntchula, Gabriel sakuntchula, akungontchula Michael yekha. Ndiye kuti mchichewa chomveka akufuna kutiuza kuti Michael ndi angelo ache. Ndiye kuti angelo achewo ndi mpani wa mayina ndikukuwuzaniwa, ndi gulu lina limene sindikulidziwa linamenya nawo nkhondo kuti kagulu ka Satana kagwe pansi. Pamenepa akufuna kutiuza za ukomanda. Mupeza kuti Michael koda anali ndani? Michael mupeza kuti ndi komanda wa nkhondo, koma ulamuliro uli ndi the Almighty kumwamba, chifukwa uyuyu ndi ngelo ochita kupangidwa ndi Mulungu kumwambako ndi kumpasa mphamvu ya usilikali okamenya nkhondo ku dziko lapansi. The same Bible likuticha pa verse number 7 yomweyo akunena kuti Michael ndi angelo ache akuchita nkhondo ndi chinjoka. Zikumveka nkhani imene ndidafotokozera, kaya sindinafotokozere ikhaleso ngongole yakuti chifukwa chani Bible Satana amamutcha kuti njoka. Maulendo osatsikira pa 176 mabuku ena olekanalekana, koma maulendo 17 ogwirika bwino akutchedwa njoka m'Baibulo. Chifukwa nanga ku dziko lapansi lino mukayiona njoka ndi Satana. Nkhani tu ina imene tamverani ana Mulungu. Now mupeze pamenepa akukuwuzani kuti nkhondo ija inali pakati pa Michael ndi chinjoka. Ndimafuna ndikupaseni chithunzithunzi cha chisanzo ndikuperekera cha upurezidentichi pochipanga lileti ndi nkhani imene tikukambirana pano kuyipitiriza kwake za angelo okhala kumapanga ndi zifukwa zimene angelo amenewa amalepherera. Mu audio iyi ndi ina ya sala yomalizayi ndifotokozera mphamvu za angelo amenewa a Mulungu. Amagonjesa bwanji mphamvu za Satana ku dziko lapansi, amamenya bwanji ntchito nkhondo yake kachitidwe kake. Mwandimva atu inu? Ndiye mumveso pano chinjokanso ndi angelo ache. Ndiye kuti tikupeza Michael ndi angelo. Mawuwa angelo akupezeka pawiri. Ndimafuna mukhale ndi chithunzi chimene chocho kuti mukamanena za Satana ndi timu yache ndi angelo, mukamanena za Mulungu ndi timu yache, timu ya Mulunguyo pasi pakepo amatchedwanso kuti angelo. Ndiye kuti mkufotokozera kwanga kwakupitirira ndiyenera kufotokozera mitundu iwiri ya angelo. Ndiye ine ndikuyankhani ndinali kampani imodzi ya angelo inawa. I don't know inuyo, sindikudziwa inuyo, mano ndikunena pano as I'm talking muli registered ku kampani iti, chifukwa palibe munthu amene angakhale pa neutral osalembedwa ntchito ndi makampani awiri ameniwa. Musapusisidwe. Angakulembeni ntchito angelo a Satana osogozedwa ndi chinjokawa, koma nkumakagwira ntchito kutchalichi. Sakumvatu munthu. Ndithu kukhala akazembe, madiplomati ochokera kwa Satana na abusa, madiplomati distinguishing siamasewera ye ni distinguishing guest abwera pamene papa. Kireje ili pamene papa ikuchokera the kireje from devil ili kumene ku. Chifukwa palibe munthu sangagwire pa makampani awiri amene wawa. Na utamverani ndiakuti pasa kuti chinjokanso ndi angelo ache anachita nkhondo. Verse 8, ndipo sichina lakika ndipo sanapezeka so malo awo
mmwamba. Mind you, be careful. Gulu limeneli linachitidwa wipe out the entire heavenly. Kumwamba konse, namu kamanena za kumwamba konse kwa mulungu ndi angelo ache. Baja Bible limatiuza kuti dziko lapansi ndicho ikapo mapazi ache. Konseko Bible likuti sadapezekenso. Ndipo mukamazafuna kumva history yogwirika bwino commentary yofotokozera mmene kunayerera kumwamba nkhani zosausa kwambiri. Kulibe ngakhale kamodzi madimoni angelo amenewo, kulibe ngakhale mmodzi sapezeka konso. Ndi chifukwa chake Bible likamauona mpingo amayesera mpemphero akunena kuti monga kumwamba chomwecho pansi pano. Zimangomvesa chisoni kuti pamene pakutchedwa mapemphero, pamene pakutchedwa malo oyera, timakanika kupapanga kukhala posapezekanso timu iyi. Zikundivuta chifukwa timu iyi ikumapezekanso malo amene timatchedwa kuti mapemphero. Koma mulungu amati kumwamba chomwecho pansi pano sanapezekenso malo awo. Sono ndiye kuti mwaona pano kuti pali njoka ndi angelo ache, ndiye pali Michael ndi angelo ache. Ndiye nkhani imene tikuyankha mu audio yachiwiri mwatipeza tikuyankha nkhani imene. Pamene tikupitirira kufotokozera mozama, ndikubweranso kachiwiri ofotokozerane. Ndinagwira ntchito mu kampani ya chinjoka ndi angelo ache kwa zaka 17. Ndiye ndanena kuti mu kampani imeneyi ya chinjoka ndi angelo ache, gulu limene limakopeka ndi kumatumikira Satana lija timalitcha kuti satanic worship. Asataniki amasankhidwanso ena kukumana nawo angelo achinjokawa maso ndi maso. Now, mugulu limene linakumana maso ndi maso ndi angelo achinjokawa ndi ineyo. Ndinakumana nawoko maso ndi maso. Ndiye poyambira panga ndimafuna mu audio imeneyi mumve kuti ndikuyambira pakuti mukamagwira ntchito mu chipembedzo cha Satana ndikuchita mwayi kukhala ku hierarchy ya satanic, nkumatumikira ndi ziwanda zosaoneka ndi masozi, nkumachita mwayi oziona ndi maso. Pa nthawi yomweyo mumakhalanso ndi mwayi owona angelo a Mulungu. Sindikudziwa ndingachifotokozere bwanji chichewa chake, koma ndibwereze. Mukamagwira ntchito mu chipembedzo cha satanic ndiye mwasankhidwa, mwachoka mu human form, sopano muli mu spirit, muli mu uzimu. Mumachita mwayi owona angelo a Mulungu chifukwa ndi nkhondo pakati pa angelo a Mulungu ndi angelo a Satana imene imachitikabe mpaka lero ku dziko lapansi, imene inu amene muli ku chipembedzo cha Satana kuti mumachita mwayi owona ziwanda kumaonekera kwa inu, mumachitanso mwayi kuona angelo a Mulungu amene ndi gulu la angelo ochuluka kwambiri lachiwiri limene limatchedwa kuti ma guardian angels. Tamverani, chifukwa cha mbali ya Mulungu kwa inu amene mwatembenuka mtima, amene mumakhala mbali ya Mulungu, kumbali ya Mulungu, Mulungu anakuyikirani kapena kuti adatiyikira ku dziko lapansi angelo ambirimbiri amene amatchedwa kuti ma guardian angels. Now, kamba kakuti ife ogwira ntchito ku kampani ya chinjoka ndi angelo athu, tamverani, tinkafuna kumagwira ntchito yolimbana ndi amene amatumikira Mulungu, amene Mulunguyo adatumizira angelo otchedwa ma guardian angels.
inu mukamapita ku uzimu wanuwo ndi ziwanda kukachita ataki okhulupirira mulungu, mumachita mwayi kukaona ma guardian angels ku uzimuko, mumapanga spark. Ndiye kuti ndili ndikufotokozera kwa chilendo, ndingopempha attention mukufotokoza kwangako, chifukwa ine ndidatumikira satanayi ku gulu ilili lalikulu kwambiri la angelo a satana ndiyerekezi, amene ntchito yawo ndikukalimbana ndi amene amapanga za mulungu, amene mulungu anthu amene wowo amatumizira gulu la ma guardian angels. Popita kukafuna kukalimbana ndi moyo wa munthu olungama, timakapeza magadi alonda ali pa gate kulondera woyera mtima. Ndiye kuti tinachitirapo mwayi owaona, osati kwaona angelo ngati munthu olungama ayi, koma kutipasa saini the Almighty mulungu kumwamba kuti mukunama ndinu ana awa, ndi ana akumpanda ndidateteza. Now atetezi anga mukumanenawo kumene koko, ndiye timakakumana kumene koko ndi kuwala kwa moto waukulu kwambiri. Koma mtundu wa moto umene angelo amenewa ankaoneka nawo mmene timapita kukapanga ataki mpingo wa mulungu ku dziko, kwa iwo amene mulungu amatumizira ma guardian angel, mtundu wa moto pafupifupi 85% ya mtundu wa moto umene amachita release angelo amenewa umaoneka kuti ndi mtundu uja umatchedwa kuti the electric blue. Kamukumva munaomba nisapo nthambo za magesi, sikawiri kukutulutsirani moto wa ledi, amatulusa electric blue. Ndi kagulu kamene kaka kangelo amene wawa nthawi zambiri kakapita pamalo, ndipo ife tikati tili ku sataniki tikufuna tikachita ataki anthu amenewa, timakakumana ndi moto uwu the electric blue. So tamverani mpingo wa mulungu, inuyo to amene mukukhulupirira mulungu, amene simunayambe kukhulupirira mulungu, ndikukutengerani kwa Yehova mulungu wakumwamba, ndikukupasani assurance kuti ngakhale dziko lapansi lili ndi zonena zambirimbiri za ulosi zotiopseza mmene dziko lapansi lichitire, kaya kuchitika kuzichitikadi, koma ndili ndi heavenly assurance coming from above, imene mulungu anatipasa ife okhulupirira kuti tikatembenuka mtima ndikupita kwa mulungu, timakhala kuti tili mu mpanda wa chitetezo chake cha mulungu. Ndiye kuti pamene ndikupitiriza kuyankha funso kapena kupitiriza kufotokozera pempho limene m'bale wina anapempha, ndikufuna ndikupaseni chithunzi chakuti kwa mulungu kuli magulu awiri angelo amene amayika chitetezo. Gulu loyamba ndi angelo anayi amene amagwira mphepo zinayi za dziko lapansi, koma gulu lachiwiri limene ndili nalo experience kwambiri pa zaka 17 imene tapembeza satana, limayambira kupezeka m'baibulomu pa masalimo 91. Tiye timvere nawo zimene masalimo akunena. Iye amene akhala pansi ngaka yace ya wamwambamwamba adzagonera mu mthunzi wa wamphamvu yonse. Let me explain. Gulu limeneli la angelo a mulungu lachiwiri loyamba ndanena kuti limagwira mphepo zinayi, talipeza pa chapter number 7 verse 1 ya Revelation. Gulu lachiwiri la angelo amene amatchedwa kuti ma guardian angels, amene amapezeka paliponse pamene pali okhulupirira mulungu ku dziko lapansi, ngati part 2 ya defensive mechanism ya individual kwa otembenuka mtima, layambira pa masalimo 91. Umene undi mkwanyanya wa angelo, unyinji wa angelo a mulungu umene umabwera ku dziko lapansi kuzateteza mamiliyoni, mabiliyoni anthu okhala ku nkhope ya dziko lapansi. Iwo
amene asamalira mulungu ndi chikhulupiriro cha pa mulungu wawo amakhala otetezeka. Nawu ine ndili ndi kufotokozera kwamveka bwino chifukwa gulu limeneli ndi limene linali ma opponent athu, ma opposition a satanic worship ku dziko lapansi. This human body tilinso ndi ma human body akwa mulungu amene amakhala ndi mulungu, amene mulungu amachita ascend angels kukateteza ife otumikira satana mu nyengo imeneyo. Satana ndiyelekezi monga mwamvera pa chapter number 12 verse number 7 paja kuti ndi chinjoka ndi angelo ache a satana acha ankabwera pa ife anthu nafeso nkumayenda nawo. Tiyeni tikachite nkhondo ndi woyera mtima. Kumeneko ndi kumene tsopano timakaona the electric blue fire nkhani zosausa itachita linga pa iwo amene atumikira mulungu. Samasewere makosana, mphamvu za mulungu ndi za mphamvu kwambiri. Ufumu wa ziwanda za ndiyelekezi unkamveka kuti gwede muzaka 17 zonse. Ndili sure kuti kuyambira pachiyambi mpaka tsiku limene mulungu adzaweruze dziko lapansi, ufumu wa satana umayendera mphanthi. Suli happy, suli comfortable, sumayenda pa fly zone ya 3. Suyendera pa comfortable zone. Zonse umayenda under pressure, under panic. Chifukwa cha gulu ilili. Ndikuti musadachere khutu kumalizisa kufotokozera za angelo folo amphamvuwa. Mverani kaye za angelo a mulungu. Mawu otitsogolera akunena kuti mulungu asungadi odzipereka. Kazikumveka zimenezo. Mulungu asungadi odzipereka ndi ayika mawu akuti kwa iye. So mumve mawu akuti asunga. Ndekuti njira imene mulungu amagwirisa ntchito posunga mpingo wa kumapeto. Nyengo zonse zimene mpingo wa mulungu wakhalapo zitatu. Mchipangano chakale pamene mpingo udatuluka kuchoka mu Igupto mpaka pamene anakalowa dziko la Kanaani mpaka Yesu kubadwa, nyengo zonse zitatu tazindikira kuti mulungu wakhala akuteteza mpingo wake pogwirisa ntchito angelo. Ndiye kuti ngati uli wa sataniki ndipo umayenda ndi ziwanda popita kukalimbana ndi ntchito ya mulungu, popita kukalimbana ndi mpingo wa mulungu, ndi ize ndi njira ina imene umatha kukaonera mphamvu za mulungu kupyolera mwa angelo ake. Kotero kuti angelo amenewa angathe kuonekera kwa munthu osapemphera pamene akupita kokalimbana ndi ntchito ya mulungu. Chifukwa Bible likuti mulungu asungadi. Njira imene mulungu amagwirisa ntchito posunga mpingo wake ku dziko lapansi amasunga kupyolera mwa angelo. Alonda a mpingo ku dziko lapansi okhulupirira mulungu ndi angelo amene wawa. Ndiye kuti nchifukwa chake verse number 1 ikubwera ndi mawu iye amene akhala pansi osati balala. Iye amene akhala pansi osati amene abatizidwa chabe kapena kudya mgonero. Iye amene akhala pansi mopanda kutchula dzina la chikhulupiriro, sakuti iye wa CCP, wamboni, Seventh Day, mboni, apostole, Anglikani, Seventh Day nyoni, koma iye amene akhala pansi mungaka yawa mwamba. Ndi mawu amenewa ndikupaseni chithunzi chimodzi. Ziwanda zikamakachita ataki mu nyengo yathu ngakhale mu nthawi zosayamba. Ndimati nyengo yanga chifukwa ndimaperekera uwina ndi umboni wa zimene ndimaona. Tamverani. Ziwanda sizimaona chikopa cha chikhulupiriro cha chipembezo dzina la chali chichanu.
sizimaonayi. Zikamapanga ataki munthu sizimayang'ana Assemblies of God ngati kabokosi kobisalamo anthu. Sizimaona CCP ngati kakatoni kosungiramo ma John White. Ayi. Sizimaona Seventh Day ngati chisa, ngati chiteretere chokusungiramo nkhuku za Seventh Day. Ayi. Tamverani. Ziwanda zikamakapanga attack zimayang'ana ngaka ya wamwamba imene ibise munthuyo. Ngati ampeze sali pangaka samapangidwa disable ndi dzina la chipembedzo, no matter what the name are. Ziwanda ngati zikupita kukapanga confront munthu, no matter wasungika na kalata achipembedzo cha mtundu wanji, adasayinira ndani, ndi college yanji, ndi ndani anakuphunzitsa, lecture yako anali ndani. Ayi, zimapita direct pa munthu kukampanga attack. Ndi zimene maso anga amaona. Sizinkasamalira maonekedwe achipembedzo cha munthu, sizisamala dzina la mtundu wa chikhulupiriro cha munthu. Izo zimangoyang'ana Masalimo 91 number 1. Kodi Mulungu amasunga ndani? Masalimo 91 pamwamba pakepo chisungiko chawo kuti adye, amadyesa ndani? Kodi mchisungiko chawo kuti avale, amaveka ndani? Mchisungiko chawo kuti amwe, amamwa chani? Mwa zimene amasungika nazo ndi zimene timu ya chinjoka yapa Chivumbulutso chapter number 12 verse number 7 kupita musi imapita kwa iwo ndi kukachita attack. Kodi ali mtundu uti? Ngati akampeze munthuyi makona onse folo amoyo wake wa uzimu amakhazikika mchisungiko cha Mulungu. Iwo mukati good morning amanena Mulungu wandidzusa bwanji. Iwo mukati good evening amati ndaivininga ndi Mulungu. The good evening amanena good evening yakulowesa dzuwa alinga kasada tuluke mchisungiko. Iwo akamati good morning amanena kudzuka kwadzukira pa Ambuye mamawa ali mchisungiko. Akati iwo amene amasungika ndi Mulungu. Mind you, be careful with this statement. Let me explain deeper. Tamverani. Akati akusungika tikunena kuti the entire life living ya munthu, yakuchokera tsiku lobadwa mpaka tsiku lozachoka, achite chisungiko chake ndi Mulungu yekha basi. Asazisunge yekha kwa katangale ndi kuzisunga nokha, kuhule ndi kuzisunga nokha, kuzinthu zina za chikunja ndi kuzisunga nokha, zikhulupiriro za mankhwala ndi zinzawo ndi zisungiko za nokha. Simunazisunge ndi Mulungu pamenepo. Ayi, muzisunge. Akanena kuti Yehova asungadi, musamayese chinthu chamasewera. Chisungiko cha munthu, living standard ya munthu, the surviving ya munthu imachita depend pandani. Sakumvatu munthu. Tsiku lina hatakatiponya kunkhalango za Amazon ndidachita chidwi kwambiri. Hakuti ndikukutsisa mu helicopter kutsikira pansi pa nkhalango ya Amazon kuti ukachite chani? Ukachite practice, ukachite ulekichala, ukachite udolo wa machitidwe a cobra. Njana ngoti pasa title, a cobra to survive must kill. Sono inuyo to survive mumachita cha pakuti ena kuti apange survive ayenera kuvula, ena kuti apange survive ayenera kuvala, ena kuti apange survive ayenera kupha, ena kuti apange survive aname, ena kuti apange survive azerezeke. Nachita manyazi tsiku lina kuona chigalimoto chitabwera pa trading, ana amudzi wa kwathu
atakwera pa chigalimoto chimenecho akuvina nkumafupidwa kuti achite survive amayenera iwowo avine. Now kuti mupange survive mumasungika ndi ndani? Ndiye kuti ndikuyankha funso la timu yoyambirira ya angelo imene ili mkati mwa ngodya zinayi za angelo anayi amene amagwira mphepo zinayi apa Chivumbulutso chapter number 7 verse number 1. Ndiye mkati tili ndi angelo apa Chivumbulutso chapter number 12 verse number 7 osogozedwa ndi Michael ndi angelo ache amenewa ali ndi gulu lina limene silili among those four lapaderadera limatchedwa kuti ma guardian angels. Gulu limene lolo ndi limene tikulipeza apapa pa Masalimo 91 verse yake ya number 1. Tachera ni khutu mumve pamenepo Bible kuti iye amene akhala pansi mungaka yawamphamvu yawamwambamwamba adzagonera mu mthunzi wa wamphamvu yonse. Mumve pano mukayang'ana ndi chidwi mupeza kuti olemba buku la Masalimo akupanga overlooking. Tikanena kuti overlooking ndiye kuti akuyang'ana mopyera malire molephera kuchifikira chimene akuona. Akuona apapawa nda angelo. Ndiye koma chifukwa uyuyu ndi munthu ali ndi kuchita examine kwake pa malembedwe akuperewedwa kwa umunthu wache polemba mawu, iye akunena kuti imene yoyo ndi ngaka, kunena na mtindi wa angelo. Kuti mukadziwe kuti apapa samanena ngaka ngati dzenje koma amanena angelo, mubwerere mu mzere wachiwiri wa verse number 1 ya Masalimo 91 akuti adzagonera mu mthunzi wa wamphamvu yonse. Mumve pamenepo ngakayi ikuoneka kuti ili ndi mapiko amene achita shade. Ndiye kuti singaka. Ngati ili ni ngaka ndiye kuti ndikukupasani ngaka ya mapiko. Ili pa verse number 1 ya Masalimo 91. Ngaka koma yokhala ni mapiko. Mwanjira ina nthawi zina munthu akamaona masomphenya pa zinthu za Mulungu zimatheka mpingo wa Mulungu kuona mwa mtundu wina nkulephera kuchifotokozera chifukwa zinthu za Mulungu ndizosagwirika ni muyezo wa umunthu. Davide chikumpulumuka kuti akaone kuti ndichina mtindi cha angelo otchedwa ma guardian angels ndikuiona ini ngaka chifukwa wokhulupirira onse amalowa mu mpanda umene wowo mmene amakatengamo mkhalidwe wawo msungiko wawo ndi mu mpanda umene wowo. Wotembenuka mtima wonse amalowa mchinga mchigulu cha angelo ali mkati. Ndibwere kumbali inayi. Mwachiona chigulu cha angelo chikutchedwa kuti ngaka. Ndiye kuti mmene ife tinali kutumikira Satana ndi yerekezi tinkaiona bwanji ngaka imene iyi? Tinkaiona bwanji ngaka imene iyi? Iyi ndi ngaka yoopsa kwambiri ku dziko lapansi. Ndi ngaka yoopsa kwambiri ku dziko lapansi. Ndi ngaka yoopsa kwambiri ku dziko lapansi. Ya iwo amene amakhulupirira Yehova. Akufuna kukupasani chithunzi, inenso ndikupasani chithunzi chomwecho. Kuti ngati mukupitira munthu olungama amakhala mu mpanda wa chitetezo cha electric blue. Kuti mwakumana naye munthu otembenuka mtima amene ali pamodzi ndi guardian angels, mumve pano. Umakhala kuti munthuwe uli m'manja mwa ngeroyo
ndipo ngati choyipa chingakupeze, angelo amenewa ndi amene amapanga lilizi kuti ukumane nacho. Ndikudziwa kuti imeneyi ndi strong statement kwa munthu, ndipo vuta kwambiri anthu amene amakhulupirira Mulungu ali mu mpanda umene uwu. These are untouchable, ndiziwanda, koma amachita kupanga lilizi. Ndiye kuti nkhani imeneyo kuti mukayimvesese mufunika mupite ku Yobo chapter number 1 kuti mukaone kuti Mulungu akutuma angelo ache kuti akapange lilizi, Yobo apita akayesedwe. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri tikafika pa mavuto amene amakumana ndi oyera mtima, nthawi zina mungapezerepo example ya vuto la munthu oyera mtima, kumpempherera osachira, kumpempherera kuti apeze mwayi omasuka osamasuka. Tikunena umphawi wa mkulunga, tikunena matenda akukulunga ndi anthu otembenuka mtima omwe. Ndikumafunsafunso la m'maganizo anu kuti nanga angelo achitetezo amenewo, ma guardian angel, amakhala ali kuti pamene nthenda zikulowa kwa okhulupirira awawa? Ali ndi kuthekera kuti amapanga lilizi ndi iwowa. Bwerani, dzaloweni, chimfine pa dairiya lowa. Simukumvatu anthu? Chifukwa chake ncha angelo awawa akamanena kuti ndi ma guardian angels, first priority amachita gadi chikhulupiriro chimene chikamulowesa munthu akadzachoka moyo uno wa dziko lapansi cha moyo wina. Chifukwa angelowa akudziwa kuti chauzimu cha mkati mwawo ndi chimene chidzauke tsiku la muukiro, kukachita kampani ndi angelowa kumwamba. Kotero kuti akamatsika ku dziko lapansi lino amazachita protect chikhulupiriro cholowa nacho kumwamba. Kaya ndikumveka ine? Pachiwiri ndi pamene amayamba kuyang'anira za thupi la munthu, koma first ndi chikhulupiriro. Now pamene akunena kuti lowani, bwerani, amakhala akudziwa kuti chikhulupiriro chawo iwowa ndachiponyera kutali kwa Ambuye, chili mu mpanda, sichigwedezeka ndi njala. Oloita lowa, bwera, sungachipeze chikhulupiriro chimenechi. Iwe njala, kalole kunyumba kwatu ayibu. Ngakhale mpang'ono pomwe sumpeza ameneyi akuononga chikhulupiriro chake. Now matamawa angelowa, proud yawo imagona pakusungabe chikhulupiriro. Ngakhale chitseko chikabwera chozazunduza thupi lanu, nimusunga chikhulupiriro chanucho, thupi likunyenyeka, likutunduzidwa. Iwowa amanena mawu ku buku la Luka, taonani pakuti kumwamba kumakhala chimwemwe chifukwa chakutembenuka mtima kwa munthu mmodzi. Tikuyenda limodzi mpingo wa Mulungu, ndipo simukutayika paliponse. Ngati ukutayika, mavuto akhale kuti chichewa sumva. Udaphunzira kwambiri profesa, ndiye chichewa chikukuvuta kumva. Mapeto ake udzinyoza, udzitukwana, chifukwa umamva kwambiri chizungu kusiyana nchichewa. Anzanu amene chichewa chakumva tikunena pano ali pe kumvesera maudio, sakupezanso chifukwa chilichonse koma kuyamika Mulungu. Koma profesa sukulu idamchulukira, chichewa sakumva, akungoona ngati unyoza, akungoona ngati unena za Satana basi, chifukwa ni mzungu profesa. Aprofesa na azungu ani zosausa, chichewachi sakumva. Kadapempha achinyamata amene mudayandikira aprofesa, tapitani mudzikapanga interpret chichewa kwa aprofesa kwa Jemusa. Sayedwa apita ku gahena zanu chifukwa chichewa samamva.
zinsokonekera zinthu. Ine nulankhula chichewa pa kunena za angelo achitetezo cha Mulungu. Tinkaona bwa, these are the guardian angels. Koma pa Masalimo 91 ndi pamene tikuyambira kuti to amenewa amateteza nawonso amasinthisa nyengo. Mavuto amene akada kupezani lero akoza kuza kupezani zaka 20 zubwera kutsogolozo, chifukwa these are guardian angels. Amateteza, kutetezera moyo wa munthu, kuchinjiriza moyo wa munthu. Ndiye m'Baibulomu tili ndi angelo amene wawa. Ndingowerengako verse number 2 kuti ndikupaseni malo ena onena za angelo omwewa pa Mateyu chapter number 18. Verse 2 ikuti, ndidzati kwa Yehova pothawirapo panga ndi linga langa, Mulungu wanga amene ndinkhulupirira. Ndiye liti linga lake? Ndangelo. Mukanena kuti pothawirapo panga ndi linga langa, inu mumanena kuti linga limene lili kuti kuchali chikwanu, lili kuchisakasa kwanu. Linga limene lamanga kuti ku country alimanga kuti linga limene. These are linga limene limakhala pena paliponse. Ndiye linga limeneli tinkalipeza tili kwa Satana pa khomo lililonse la munthu wokhulupirira pamakhala tchinga. Mukachita moyerekeza mwa makani mumakakumana ndi electric blue fire. Nkhani zosausa mumakakumana ndi electric blue. Tayeserani mukakumana zavuta zinthu. Pamakhala electric blue pamene popo. Mukachita zamasewera mumathera pompo. Mumakumana ndi chipweteko pamene popo. Mumatha kukumana ndi chiweruzo pamene popo. Ndi nkhani koma zosausa kwambiri. Ndi nkhani koma zosausa kwambiri. Ndi nkhani koma zosausa kwambiri. The Bible likutcha kuti ndipo thawirapo ndi linga langa, Mulungu wanga amene ndinkhulupirira. Monsemu mukumvamwe akati linga ndi angelo amene akutchedwa kuti ma guardian angels. Pothawirapo panga Mulungu anayika angelowa kuti mukangolandira chikhulupiriro cha Mulungu ndinkhulupirira. Mukangoti ndikhulupirira Mulungu, at the same time amachita ascend these guardian angels kuti adzikupangani protect ku angelo achinjoka. Kampani tinalikaleja. Ndiye kuti pamene timapita kukalimbana ndi wokhulupirira, pamene Satanic amapita kukalimbana ndi wokhulupirira, amakapeza linga, chifukwa okhulupiriraja amayesa Yehova linga lawo. Ndipo Mulungu amatumizira linga limene lolo ndi amazindikira kuti Yehova ndiye linga langa ndi pothawirapo panga mwaichi Yehova ndinkhulupirira. Kuti mukamvesese chiphunzitso cha angelo muyenera choyambirira mukhulupirire Yehova. Amakutengani ndi kukuponyani linga lache la iyeyi. Nawu mayesero akamakupezani angelo okutetezani aja zinthu zinazi msavutike nkusala kudya. Ndi permission ya angelo wakuti tayesera na chikhulupiriro ichichi chapa Yehovachi anachiponyera patali, out of reach ndi ana. Kwakuti mwana sangafikire ngakhala atatenga tebulo ni ukwerapo, safikira ndi patali ni ana. Choncho chikhulupiriro chimene chichi angelo amene wawa amakhala out of reach. Makamaka chikhulupiriro amachiyika posafikira ziwanda. Koma ziwanda zingafikire thupi lanu, ziwanda zingapereke diarrhea, ziwanda zingapereke umphawi, ziwanda zingachitise ngozi. Koma sizingawononge chikhulupiriro, amachisunga patali. Ndiye linga la Yehova wa mwamba limakhala litasunga kumene koko.
kusungira woyera mtima kufikira amayamba kutetezera thupi lanu, koma first priority amasunga chikhulupiriro chanu patali kuti musachimwe. Tipeza nkhani imeneyi kutsogoloku kuti ikandivomereze zimene ndikufotokozerazi. Tioneni buku la Mateyu chapter number 8 tikupita kumapeto audio yachiwiri. Mateyu chapter number 18. Chapter number 18, verse number 10. Verse number 10 ya chapter number 18 ikunena kuti, yang'anirani kuti musanyoze mmodzi wa ang'ono awa, pakuti ndinena kwa inu kuti angelo awo apenya chipenyere nkhope ya Atate awo kumwamba. Musapange zamasewera ndi ana awawa. Tsiku limenelo Yesu ankayerekezera ufumu wa kumwamba umafanana ndi ndani? Akuti umafanana ndi mwana wang'ono. Ndiye verse number 10 akuti ang'ono awa amene inuyo ngati mufuna kupulumuka mukhale ngati tiyana ititi timene tili ndi angelo. Ndipo angelo amene amatchinga amene ali ndi moyo wofuna kulowa mu ufumu wa Mulungu ofanana ndi mwana, angelo acha iyeyi amapenya chipenyere nkhope zawo pamaso pa Mulungu. These are the guardian angels. Aheberi chapter number 1. My guardian angels. Aheberi chapter number 1, verse number 14. Akunena mawu, kodi siri yonse mizimu yakutumikira, kodi siri yonse mizimu yotumikira yotumidwa kuti itumikire iwo amene adzalowa chipulumutso. Ma guardian angels aja apa akuwatcha kuti mizimu yotumikira iwo amene afuna kulowa chipulumutso. Kunditsimikizira kuti kuli na mtindi wa angelo umene unatumidwa kuti udzikatumikira iwo okhawo special amene ali ndi desire yofuna kulowa mchipulumutso. Now, ndekuti these angels amakapanga boost chilakolako chamene ali ku uchimo kufuna kupita kwa Mulungu. Mukangoyamba kulakalaka kupita kwa Mulungu, iwowa amakachita boost. Mukakhala pa misonkhano mukulalikira uthenga ascended by from heaven, amatsika angelo amene wawa kubwera pansi pamene pakuchitika msonkhano. Mukamalalikira uthenga uja, the angels amachita communicate ku mitima yochimwa imene ili pa transferring yopita ku chipulumutso. Ndi amalimbikitsa siyani uchimo. Tamvera, tanyamula, ichi ndichotheka, tasiya zilakolako zikhoza kuchoka, tabwera. Ndi amagwira ntchito angelo amenewa amatanganidwa all over. Ndipo amagwira ntchito limodzi ndi azimayi na azibambo amene alalikira. Izi tusiza pagome ayi. Aliyense amene akufuna kugwira ntchito yotumikira uthenga wabwino ngati ifeyo timakhala ndi angelo awawa amene amatithandizira kulowetsa anthu mchipulumutso. Mawu akamatuluka amapita limodzi ndi ngelo pa moyo wa munthu pa ukakhuza uchimo uja munthu zoonadi kuba nkulakwa, mawu aja akapita voice pa pamodzi ndi ngelo amabalalika pita kumene kuja kopseza ziwanda ngati zipolopolo ngati mapalalakamiza ero adziko lapasi ng'anima ngati mpezi the electric blue wali pa msonkhano kuopseza katimu kati kuopseza kagulu ka angelo achinjoka aja tapeza pa Revelation chapter number 12. Walemba buku la Heberi akunena kuti kodi siri yonse mizimu
yotumikira yotumidwa kuti ikatumikire iwo amene adzalowa chipulumutso. Ndiye kuti chochita pano akundipasa assurance kuti nkamatumikira kulalikira kuphunzitsa kuchitira umboni pali ma guardian angels ena amene mumu amene amagwira ntchito yotumikira ineyo. Voice yanga ikamatuluka imapita limodzi ndi chimene chikutchedwa mizimu apapa kukatumikira iwo kuti alowe mchipulumutso. Don't underestimate utumiki wanu, musaupepuse ulaliki wanu, musamaupepuse utumiki wanu, osapepusa ubusa wanu, osapepusa ntchito imene mukupanga pa ministry yanu, profesa yanu, kaya ndi ministry, healing ministry yanu, ili yonse imene Mulungu anakupasani. Musamaganise kuti mumakhala monoka. Ndi angelo awawa amene amapangisa kuti anthu abwere ku utumiki wanu. Angelo awawa amakokosa muchite mgwirizano ndi these angels. Mukangodana ndi awa mufuula koma chabe, mukadana ndi awa muphunzitsa koma chabe, simwapeza anthu ngakhale mpang'ono. Muchite timu Aheberi chapter number 1 verse number 14. Kodi siri yonse mizimu yotumikira yotumidwa kwa iwo amene alowa chipulumutso? Akutero olemba buku la Heberi, akutero olemba buku la Heberi. Tate tioneni chivumbuluso, tibwere ku Daniel chapter number 12 kuli nkhani. Daniel chapter number 12 ndikupereka Bible mmene likufotokozera za ma guardian angels. Mutadziwa kuti kuli angelo anayi ogwira mphepo zinayi, koma mkati mwa bokosi la angelo anayi muli chinamtindi chimene wolemba buku la Masalimo akuchitcha kuti ngaka yokhala m'mapiko, champhonya na angelo kani ma guardian angels, koma akuwaona kuti ni ngaka yokhala m'mapiko. Nkhani zosausa, koma nkhanizi ndi zosausa kwambiri. Nikulirira ayewa mukadamva yiyewa, Malawi akadakhala kuti akumva yiyewa. Daniel chapter number 12. Mwampeza Daniel chapter number 12. Pamenepa pali nkhani tikukambirana za angelo. Tamverani verse number 1. Koma mupite tsopano mmwamba mukapeza mawu akuti nthawi yachimaliziro, mawu otsekedwa. Tsopano ndiye kuti mukupita kukafotokozera za nthawi yachimaliziro, kufotokozera ma events akumapeto. Mukaone gulu la angelo a Mulungu mmene likugwirira ntchito zawo ku dziko lapansi. Mukhale muone za ma guardian angels mmene amagwirira ntchito zawo. Tiyende limodzi tsopano mumve pamene pa Bible likuti nthawi yomweyo adzauka kalonga wamkulu wakutumikira anthu a mtundu wako, ndipo padzakhala nthawi ya masautso sinakhale yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomwe ija. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa, yense amene ampeza olembedwa m'buku la moyo. Verse number 1 akunena za nthawi ya kumapeto, zisautso zimene zizabwere kumapeto, kuti tsopano zikatipase kuyankha kwa angelo achitetezo pamene tikuyandikira chipanikizo. Nthawi zonse Mulungu amachita prepare angelo, ma guardian angels, mukamalowa ira ina imene ili ndi zopweteka zosokoneza mpingo. Pakadali panopa
tikulowa ira ya chisauso chachiwiri chosiriza cholembedwa m'buku la Mateyu chapter number 24. Payenera kuti pakhale preparation. Tamverani, mumkumano umene mdierekezi ankafotokoza momveka bwino mmakutu mwa mtumiki ine pano. Tamverani, adafotokozera za masiku atatu osausa a Gologota, ndi adanena kuti atauka ndi nkamulondolabe Yesu Khristuyi mpaka na masiku 4, ndiye masiku 40 onse amene anakhala ndi moyo, not 4 days koma 40 days, munali machitachita. Ndi anandifotokozera chochitika nambala 1 mpaka na cha tsiku la nambala 40. Koma maaudio ena ndinangofotokozamo 10 zokha. Koma lero ndilumphe kuchoka pa chofotokozera cha nambala 10 chimene nafotokozera ndikakuponyereni pa chofotokozera cha nambala 39, cha tsiku la nambala 39, kuti Yesu anyamuka mawa. Adafotokoza kuti ndinkamuona tsiku limeneli Yesu akuti ndi tsiku limene anayendera perete wa ma guardian angels kwapanga empower kuti apite akateteze mpingo wa chipangano chatsopano umene unabadwa pa chikhulupiriro chakuphedwa ndi kuuka kwake, mpingo wa Yesu Khristu. Pa chechi akumana ndi chisauso kutsogolo, akumana ndi mavuto kutsogolo, ndiyenera kukayendera asilikali ma guardian angels ndikadziwise kuti kuli kamtundu katsopano kamene kankhulupirira ineyo, kamene kakali pampeni ndikayisala boma likaukira posachedwa pompa. Titani ndikukupangani empower kuti amenewa mwateteze. Ndi ankakayendera perete imeneyi amandipasa chithunzithunzi kuti Yesu mu audio imene ndiziza fotokozera kuti kodi ngelo Michael ndi ndani. Apa Yesu anaonekera mu tsiku la namba 39 ngati Michael wamkulu pasogolo pa atumiki, na angelo ndiye iye ankapita kukapereka mphamvu pa tsiku la namba 39 kuti anyamuka mawa ulendo umene sanabwereso. Anayendera perete ndani na mtindi wa angelo apa Masalimo 91 ukuoneka kuti ndi ngaka poiona Davide ndani ti angelo tapa Mateyu chapter number 18 verse number 10, limene timapenya nkhope zawo kumwamba. Liti gulu limene ankakaliendera lapa Aheberi chapter number 1 verse number 14, mizimu yotumikira iwo amene alowa chipulumutso ankakayilimbikitsa kuipasa mphamvu. Tsiku la nambala 39 atauka Yesu, masiku 40 aja adakhala ndi moyo. Tsiku la 39 anakayendera perete ya asilikali, chifukwa panali kuti mpingo kuchokera m'machitidwe chapter number 4 kupita kutsogolo ukulowa sopano mchisauso. Kaisala aliukira mpingo umene uwu, Aroma aukira mpingo umene uwu, atumiki amene analipo ma empire anyengo imene yoyo aukira mpingo umene uwu. Ena agwidwa, ena aphedwa, ena apachikidwa. Kotero pamene Yesu ankapita anasira chikhulupiriro chimene chikhulupirirocho chinali very very important than matupi awokhulupirirawa. Simunandimve ndibwereza kuti chichewachi chikhulupiriro chapa Yesu chimene chinabadwa ku mpingo oyamba chinafunika kuti chikhale ndi fence ya angelo. Tsiku la nambala 39 amakachita empower this fence defensive mechanism ipite kuti ikachite guard not thupi la Petro koma chikhulupiriro chinali mwa Petro chimene adzapangitse kuti Petro auke. Ankakapanga guard chikhulupiriro chimene chinali mwa Andreya kuti angakhale atabwera munthu ndi kupa thupi koma Andreya pa tsiku la mzukiro azadzuke. Chikhulupiriro chimene chinali mwa Blandina kuti ngakhale Polycarp ndi anzake akaphedwa
adzauke pa tsiku la mzukiro. Ndiye kuti these guardian angels, the first priority sanali matupi koma chikhulupiriro chodzauka nacho. Ndi chifukwa chake ndili pamenepa musamalire nkhawa za masautso a mitundu amene timakumana nawo. Musavomereze kuti mavuto, chipanikizo chikutayitseni chikhulupiriro chanu. Amalola Yesu kuti thupi lisauke, amalola Yesu kuti thupi lidwale, amalola Yesu kuti okondedwa anu afe, amalola Yesu kuti banja life chifukwa cha ngozi cha matenda, amalola Yesu kuti ana amwalire oyamba owakonda apite kumanda, amalola kuti madadi apite, breadwinner apite, amalola Yesu. Chimene Yesu salola ndi kutayika kwa chikhulupiriro. Amatuma guardian angels akachitetezi. Daniel akunena mawu, ndipo nthawi yomweyo adzauka kalonga wamkulu wakutumikira anthu a mtundu wako, ndipo padzakhala nthawi ya masauko sinakhale yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomwe ija. Musayiwale kuti ndi Daniel amene amatipasa nkhani za nthawi ijayo pamodzi ndi Yeremiya. Daniel chapter number 2, 44 to 46 akunena kuti chani? Ndipo m'masiku a mafumu aja udzauka ufumu umene ufumu sindidzasiyira mtundu wina wa anthu. Pano akunena kuti ikufika nthawi ya masiku aja pamene padzakhale chisauko chachikulu. Pamene mukulowa mchisauko nthawi zonse Mulungu amatuma guardian angels. Imeneyi ndi assurance imene ndikukupasani ana a Mulungu masana ano mu audio imeneyi, kuti iyeyi wachita prepare the guardian angels kuti teteza mu chisauso chikubwerachi. Kaya ndi ma ID a digital, kaya ndi kusintha kwa chiyani, koma na mpingo wa Mulungu ali ndi angelo ache, guardian angels amene adzauteteza mpingo umenewo. Ukadzathawira ku mapiri, guardian angels adzapita kumene koko kukateteza. Mukadzakhala muli mtauni, guardian angels adzakhala pa location iliyonse kuteteza mpingo wake mu nyengo ya chisauso. Pamene poison adzayikidwe madzi, poison adzayikidwe mzakudya kuti akachite pollute chikhulupiriro cha ana a Mulungu, guardian angels adzakhala pamene popo pateteza. Pamene azidzaponya ena ainu ndende, guardian angels adzakhala pamene popo, chifukwa ndilo njezo kuti komanda wamkulu wa angelo uja anamenya nawo nkhondo pa Chivumbulutso chapter number 12 verse number 7 akuonekeranso ndi Daniel, kalonga wamkulu Michael oteteza mtundu wako. Ndiye mweyi amene amayang'anira chipata cha kumadzulo. Gabriel alikonko, Michael alikonko kutetezera. Tamverani, pamene azidzatiteteza adzateteza ndithu chikhulupiriro chathu, sitidzatayika konse. Opulumuka adzapulumuka, chifukwa chitetezocho sichili cha matupi, nchauzimu. Chifukwa chake pakhale kumangidwa. Na Yesu siku la nambala 39 ataona kuti mawa ndizipita, anaitana mkwanyanya wa angelo, guardian angels, bwerani pano ndikuyendera perete, chifukwa kantundu yakaposa chedwa kalowa mchisauso. The same lerolo pamene tikuyandikiraso chisauso chili nkudza, these guardian angels abalalikana paliponse. That's why mupeze ena aiwo akulalikira utenga opanda mantha, akulalikira utenga osayang'ana kunkhwapa, akulalikira utenga osayang'ana mphechepeche mwa munthu, akulalikira utenga osayang'ana makobiri, akulalikira utenga osayang'ana chakudya, akulalikira utenga osayang'ana kukondweretsa wanthu. Iwo amang'alula, amang'amba paliponse pamene pakuyenera kupita utenga, sakuopa konse ayi, chifukwa kumwamba kwatsika guardian angels akualimbikitsa. Mukauvindikira inuyo utenga wa chilungamo,
atuluka ena awulalikire uthenga umenewu. Mukauvindikira uthenga kamba kamakobiri mukulandira waja, zokoma mukupasidwa, masalale mukulandira, chisangalalo cha dziko lapansi, tekinoloji ndi mtendere olekanalekana umene dziko limene lili kukupasani, nimuvindikira nawo uthenga wabwino. Atuluka ena analonjeza kuti mukadzakhala chete ndidzazusa miyala kuti ikalalikire, chifukwa these are the last group ya guardian angels imene yachitidwa ascend kumasiku akumapeto ano. Muzapeza mbeta zikusunga chikristu pa umbeta wawo, mabachala asunga chiyero chawo pa ubachala wawo. Tamverani, amphawi asunga chiyero chawo pa umphawi wawo, olemera asunga chiyero chawo pa kulemera kwawo. Tamverani, mafumu asunga ufumu wawo pa chiyero chawo. Tamverani, iwo amene angaoneke opanda pake ndawo amba ndamakono asunga chiyero masiku amenewa. N'chifukwa chake walemba buku la 2 kapena 1 akuti, tamverani mpingo wa Mulungu, iye sakupita kulamanja kapena kulamanzere, akulengeza kuti anthu anga ndili nawo, anthu anga ndili nawo, anthu anga ndili nawo. Ndithu Mulungu amakhala ndi anthu ache masizoni onse. Pamene anthu akulowa mmowa na amamwanzise mbwerei na amalesera mmadansi na amayenda mmapate ndi mmabefide a mitundu kukatayikirako moyo wawo, angelo ena atsikidwa ku dziko lapansi olonjezedwa pa Daniel chapter number 12 kukasamalira ana antundu wa mbewu ya Mulungu ya kumapeto. Ali nawo anthu ache, anthu anga ndili nawo, amene adzaopa dzina langa, chifukwa ndi nthawi ya kumapeto hii. Koma angelo amenewa sanatumizidwe kuzasamala matupi. Sakumva munthu. Angelo amenewa sanasamalidwe, sanatumidwe kuzateteza minda, kuzateteza zajira za chimbuyanu. Ayi, sanatumidwe kuzateteza madimba mapolota amadimba azimbuyano oti mulime mpunga kwana madingo kwa bimbi. Ayi, sakumvatu munthu. Angelo amenewa sanatumidwe kuti azateteze chuma chimene si ankolo wanu. Ayi, angelo amenewa sanatumidwe kuzateteza ubusa wanu. Ayi, sanatumidwe kuzateteza ukulu wa mpingo wanu, kuzateteza mpingo wanu, kuzateteza zikhulupiriro zanu zosiyana-siyana. Ayi, anabwera kuzateteza chikhulupiriro chawo pa Mulungu ndi kupitiriza kuzapereka mapulani a chisungiko cha pa Yehova, kuti Yehova awasungeni mwa chikhulupiriro mpaka tsiku limenelo. Amen.